Bydd y fideo byr hwn yn eich helpu i ddeall mwy am bryder hinsawdd a beth ydy o. Mae pryder hinsawdd a elwir weithiau hefyd yn eco bryder yn digwydd pan fydd rhywun yn teimlo'n ofnus neu'n bryderus iawn am newid hinsawdd a diriwiad yr amgylchedd naturiol. Teimladau o nerfusrwydd, ofn a phryder am beryglon ar gyfwng yr hinsawdd yn ymateb dynol cwbl normal a naturiol. Mae pryder hinsawdd, felly, yn ymateb realistig ond poenus i'n sefyllfa. Mae hefyd yn gysylltiedig â'r perthynas newidiol sydd gennym ar byd naturiol, yn debyg i'r teimladau a gawn pan fydd perthynas bersonol mewn trafferthion. Ydych chi ar eich pen eich hun? Mae llawer o fyfyrwyr yn profi pryder hinsawdd ac yn gallu teimlo dicter, tristwch, teimlad o fod yn ddiamadferth a chywilydd am y sefyllfa. Mae'n iawn bod eisiau darganfod mwy neu estyn allan am gymorth. Y peth allweddol yw ceisio troi pryder hinsawdd yn weithrediad drwy dreulio amser ar bethau sydd o fewn eich rheolaeth, yn hytrach na phoeni am bethau sy'n peri pryder i chi, ond nad oes gennych rheolaeth drostynt. Yn y fideo nesaf, byddwn nhw'n trafod rhai gweithredoedd a chamau y gallwch chi cymryd i leihau dylanwad pryder hinsawdd.